hai telang itu botak banyak na tim sok hai dan pas ke hati kita tamu teman yang ngol dari saya hai baik hai tapi Oleh bisa Pak. Kamu tangannya sudah. Oleh punya itu. Belai jotono no lamsoko mok tang tibene bisingte narango tang sini forungan thanga jongo khumlung usudi amne simi football na chotok match tangan thung jonglai tabok aro na rugi man kana
lepunga PSC by Kumbar Club belai kan naik tong bising tei tini football kela thungjagui tongo nanya rok bo belai ke khatung khajani bising tei belai ke nalaijak noro nugui mantong khana tabuk lepunga ni yago ball lepunga ball toli tongo hanya hai bui roka Kumbar Club ni borok belai ke naik tong bising tei tini kela thungjagui tongo norok nugui mantong khana tabuk hanya hai bui roka lepunga ni yago hanya hai gol par goli bunai belai ke naik tong bising tei kela chole ui tongo bui roka Kumbar Club ni goli sok pai kya hanya hai Kumbar Club ni yago ball hanya hai biapur hoka choli tongo hanya hai belai khel naik tong bising tei kela choli tongo hanya hai satar nama yago ball goli ni yago ball klai kya kebo gol di mali yago tapul chora kela ni fall 0-0 belai naik tong bising tei kela ngui tongo hanya hai ball pass ke roka hanya hai ball pass ke roka offside diwirika belai ke naik tong bising tei kini kela chole ui tongo hanya hai Kumbar Club bui roka foul jaka belai yak ngti samani bagai hanya hai bunai Kumbar Club ni bui roka hanya hai belai ke wana singsa kela tini sabapaya hanya hai konal bunai Kumbar Club rok pas konal o kela ni bisingo pas konal tabukno Kumbar Club rok bunai konal bunai 17 number bui roka kucuk khayai nai offside of foul jaka dagari mani bagai foul belai ke naik tong bising tei kela ngui tongo belai naik tong bising tei belai naik tong bising tei kela ngui tongo belai naik tong golin yaga yapar hoka hanya hai pass ke roka 7 naman yago belai naik tong kela ngui tongo tabuk belai naik tong 10 number ni ball yago ball pass ke roka buka oh gol ngi thaka Kumbar Club ni yago ball gol kari dikha phungsa banya belai naik tong bising tei gol kari dikha belai ke nanya ni moto tini kela gol khai diwi dikha gol khai naik tong Kumbar Club ni phungsa gol khai dikha khaji ya hai goli dikha 7 number gol khai dikha belai naik tong Kumbar Club ek gol dikha naro nugui mantong khana belai naik tong bising tei Kumbar Club gol dikha